Гуьне хуьре, куьгьне хуьре, куьн куьз икьван перишан я. Куьгьне хуьрер. Са вахтара къадим тарих, туькӀвей яшайишдин къурулуш-къайда хьайи, къе лагьайтӀа гадарнавай, ичӀи хьанвай чи бубайрин хуьрер. Гьикьван ава куьн харапӀайриз элкъвенвайбур? И кардин кьилин себебни 1966 лагьай йисуз Кьиблепатан Дагъустанда хьайи мусибатдин залзала хьана. Хипехъанвилелни малдарвилел, куьнуьчивилелни магьсулдарвилел чпин кьил хуьзвай дагъвияр а чӀавуз муг квахьай нуькӀвер хьиз кьуд патаз чкӀана. Гурмагъра авай гум атӀай хайи ерияр кьуру, баябан чуьллериз элкъвена. Хтваргъар Сулейман-Стальский райондин центр Кьасумхуьруьвай 15 километрдин мензилда, РагъэкӀидай патахъ гала. Кьакьан рагарин кьве синин арада экӀя хьанвай и хуьр вичин мулкарин юкьни юкьвал ала. Гьуьлуьн дережадилай саки 989 метрдин вине авай ина дереда авай кьван хуьрер, Шагьдагъ, Шалбуздагъни лап вилик квайди хьиз аквазва. Саки 900 гектардив агакьнавай хуьруьн мулкар ивигрин, ялцугърин, кьианрин, бигеррин, хипитӀрин, кӀелейрин, чӀилихърин, муьхквергъирин, Чуьхверхуьруьн мулкарихъ галаз сергьятда ава. Хтваргъирин хуьр и дереда виридалайни еке хуьр тир. Амма гьайиф хьи, Аллагьдин патай ихьтин берекатлу чилер, къайи булахар, чуьллер ганвай и хуьруьн кьисметни гьа амай чкӀай лезги хуьрерин кьисмет хьиз агъурди хьана. Лагьана кӀанда, 1966 лагьай йисуз залзала хьайила, Хтваргъирин хуьре чкӀанвай кӀвалер, ацахьай чкаяр хьаначир. Вири идараяр, колхоздин дараматар сагъ тир. Амма а чӀаван политика себеб хьана, хуьр куьчардайвал хьана. Ам яваш-яваш чкӀиз башламишна. ЧӀехи пай хуьруьн жемят Аламишедиз, гилан Эминхуьруьз куьч хьана. 2005 лагьай йисуз хуьре гьич са хизанни амукьнач. Амма хуьрер, мулкар чкӀанватӀани, хайи ерияр рикӀелай тефизвай, абурухъ рикӀ кузвай, куьгьне хуьрерин гьуьрметдинни берекатдин къадир чидай инсанар авачиз туш. Хайи хуьрел фад, геж, чан хкведайдахъ инанмиш тир. Алай вахтунда чеб Эминхуьре яшамиш жезвай Сакаржаев Шайда, Османов Къафлан ва Агьмедов Исмаил гьа ихьтинбурукай я. Чпин вахтунда хайи хуьре, ахпани Эминхуьре намуслудаказ зегьмет чӀугуна, къе абур пудни пенсияда ава. Амма гьамиша кӀвалахдин вердиш и ксар кар авачиз ацукьнавач. Абуру кӀвалин, хуьруьн, гьакӀ общественный кӀвалахрик чпин лайихлу пай кутазва. Агьмедов Исмаила лагьайтӀа, хайи хуьруьн тарихдикай са гъвечӀи ктабни акъуднава. Алай вахтунда ам хуьряй акъатай тӀвар-ван авай инсанрикай нубатдин ктаб акъудунал машгъул я. Къе куьн, гьуьрметлу тамашачияр, абуру берекатдин хунча хьайи чпин хайи Хтваргъирин хуьрехъ галаз танишарда. Гьа икӀ, экуьнахъ фад чун райондин центр галайвал рекье гьатзава. Кьасумхуьряй акъатна, чна Хтваргъар галай патахъ тади ийизва. Машиндин дакӀардай чаз дагъдин гуьтӀуь рекьерни, гуьзел тамарни, дерин кӀамарни, кьакьан дагъларни, сефил шикилар ятӀани гадарнавай хуьрерни аквазва. Квез аквазвай и куьгьне хуьр Ивигар я. Ингье чун Хтваргърихъ физвай рекьин хивел акъваз хьана. Рехъ инсандин гъил элкъуьрнавайди, туькӀуьр хъувунвайди аквазва. Сифте и рехъ авай гьал акур вахтунда чна меслят авуна хьиз рекьел гъил элкъуьрдайвал хьана, ина вообще машиндивай валар там акьалт хьана, ина са хъфиждай гьалда авай тушир. И кӀвалахдихъ сифте кьил кутурди я Садиков Федина ва Садиков Вадим лугьудай ксар я. Чи хуьруьнвияр я, чи патарал хана магъа Эминхуьрехъ хьайибур ятӀани, чпин бубайрин ватандихъ ял хъийизва. Гьадахъ галаз сад хьиз хуьруьн жемятдини чпин пай кутуна и кардик, чна и Хтарин хуьруьз хъфизвай рехъ гьа инлай башламишна, 7 километрдиз кьван хуьруьз кьван ремонт авунва. И карда куьмек гайи чаз механизаторар ава, гьадахъ галаз сад хьиз кӀвалах авур гадаяр, рекьин къерехар кул-кусдикай михьдайла, вири патарихъай куьмекар хьайи ксар авазва, чухсагъул чпиз, Аллагь рази хьуй чпелай, и кӀвалах гъиле кьуна чна и жуван ватандал рехъ ачухруна. Гила чун яваш-явашди гьа и рекьяйвиналди хъфизва Хтари хуьруьхъди. Амма хуьруьв агакьдалди и дередин дамах тир Хтаргъарин вацӀ гьалтзава. Валлагь, дустар, гуьрчег чкаярни жеда кьван чилел. Лап халис женнет я. КӀанзавайди кьве вил я тамашдай. Адет яз, рекье-хуьле авай инсанар, гьакӀ тӀебиатдин къужахда ял ягъиз кӀанзавайбур инал еке ашкъидивди къвезва. Чнани и адет чӀурнач. Къе хтанва чун чи виридан пай квай вацӀал. Рекьин гьал квез акуна гьикӀ аватӀа, рехъ хъсан туькӀуьрнава. Рекьиз гила кӀамарди халкьдин виридан куьмекдалди, мад пулар гудай инсанар, пулар жибинда авай инсанри са тӀимил гъил кутуна, цӀи агакь тавуртӀа, къведай йисуз хьайитӀани, гравий чукӀурайтӀа рекьиз хъсан я, кьуьд, гад, зул вири вахтара хквез жедайвал. За чиз хуьруьнвийри кьуд хуьр галаз чун инихъ, и рехъ хъфизвай, хуьрериз хъфизвай, ибурун куьмек гуда. Мад тӀалабиз кӀанзава заз Нариман Шамсудиновичавай, районда кӀвалахар хъсан физва, квез аквазва михьиз асфальтировать ийизва райондин территория, хуьрер, цӀийи хуьрер, гьанал агъадихъди, эквер тазва гьанра. И чна гъиле кьунвай кӀвалахизни гравий тухузвай фикирар, гьадан са тӀимил гъил ачухна куьмек ганайтӀа хъсан тир. ТӀалабзава Нариман Шамсудинович, и кӀвалахиз куьне фикир гана, чаз са куьмек гун. Чун инанмиш я вуна ваъ талгьдайди, вак жедай куьмек вуна гудайди. Мад за вуч кӀвалахда, кьуьгъуьрар хъфизвайди вичин чкайриз, къе дуьнья икӀ аватӀа, пака масакӀа хъжеда. Гзаф жегьилри лугьуда, бес ана вуч ава лагьана. А вахтар тир, гьахьтин дар вахтар тир, гьа вахтунда затӀни гъидан авачир. Гила вири чкайра возможностар хьанва инсанриз, гьукуматдиз, райондиз. ГьакӀни къе атӀанихъди девир дегиш хьана, история маса патахъай къвен хъувуртӀа, хтана ацукьдай мумкинвилер жеда. Телевизордани къарузва, исятда вири чкайра гьикӀ хуьрериз инсанар хъфиз, 40-60 жегьилар хъфена хуьрер худдух тунвай чкайра ацӀанва. Чун ян кьулухъ акъвазда, чнани къе атӀанихъди чак жедай кӀвалахар чна ийида. Къуй квез чан сагъвал гурай, дуьнья ислягь хьуй, и чни вилик квай месэлаяр чаз кьилиз тухудай сагъвал гурай. Лагьана кӀанда, ял ягъун патал инал вири къулайвилер тешкилнава. КӀанзавайди гьар са касди вичелай гуьгъуьниз къайда ва михьивал хуьн я. И вацӀал гьамиша вири хуьрериз хъфидай инсанар гьа аватӀа куьгьне девирдани, хквез инал ял яз хъфизвай тир. ГьакӀни чи рикӀел акьалт хьана, и вацӀал залан за всё равно жуван патай са стол ихьтин гъвечӀи хьтин кьве скамейка ийида лагьана, гъиле кьуна чна авуна. Ахпа гьадалай кьулухъди гила и эхиримжи сеферра инал жемятди ва чна дихьнин лагьай кьегьал рухваяр тир Садиковри, стхайри, гьабуруни чпин чӀехи тир куьмек, пулунин такьатра куьмек гайиди я. ГьакӀни чна фикир авуна инал са ихьтин хъсан, дуьз тир, гьамишалугъ амукьдай ихьтин чка авун. Вирида инлай хъфидай, хкведай инсандиз вичиз иникай менфят къачуна, ял яна, са истикан чай хъвана, хъфидай чка, идакай заз чиз пис кӀвалах туш, виридаз менфят жедай чка язва. Са тӀимил ялни яна, гьа чкаяр къайдадизни хкана, чна чи рехъ давамарзава. Амма Хтаргърин дереда авай булахрикай садал кьванни тефена жедач лагьана, Шайда стхадини Исмаил стхади чун Аранцин булахдал тухузва. Им язва чи Хтарин мулкуна авай Аран яд лугьузва чна и булахдиз. Им дугъриданни ахьтин яд язва. Идал вани хуьряй атана хьизди постоянно тухуз, фу ишинзавай тир, фу чарадай тини ишинзавай тир. Идал ишинай тини фу туьл яз амукьзавай камбар вахтунда. Гьаниз килигна ицик гьахьтин аламат авай яд язва. Гьамиша сад хьиз чархай акъатзавай яд язва. И кьуьд гад сад хьтин, амма вади къайивал авай яд я, хъсан яд я. Мад лугьуз жеда, ицикай чавай гзаф инсанри менфят къачунвайди я, хпулар абур квай инсанри атана хьизди инал ятар чими авуна, инал лат хьтинди авуна, виликдай инал са гъвечӀи хьтин ванна хьтинди алай тир. Инал Халик лугьудай касди, вуч ихьтин зегьметдал рикӀ алай кас яз аквади, вучни къенин хуьруьн жемятдикай я, гьада инал чӀехи тир зегьметар чӀугуна хьизди, и чка авуна кьунвайди, зегьмет чӀехи пай гьаданди я. Инал гьахьтин куьмек кӀанзавай, вичиз гьахьтин хпулар квай инсанар атана, ятар чими авуна хьизди, ина гьахьна хьизди, идакай самбар менфят авайди инсанриз. Гьамиша сад хьтин ма, гьахьтин гатуз, са температура аваз къвезвай яд я. Ина вадзе, дарман хьана, бакӀан хьиз хьана. Я Къафлан, ва и кӀарасриз килига, и гуьнеда ава, муьгъуьн кӀарасар, тарар хьанва. Виняй агъуз мад сеферда са вил хъияна, чна машиндик худ кухтуна. Ихтилатар ийиз-ийиз, чун Хтаргърин хуьруьз мукьва жезва. Фидай рехъди жуьреба-жуьре емишрин тарар, жикӀийрин, инийрин, къвакъварин кул-кусар гьалтзава. Мегер тӀебиатдин и девлетрилай элячӀна физ жедани? Ина и хуьруьн къене, и территорияда авачир са жуьредин нямет авай туш. Вири жуьредин емишар жезва и хуьруьн къене. Вири жуьредин. Ну, и абур гила икӀ чеб чпиз экъечӀзавай шейэр ятӀани, инияр, жикӀияр, чӀуру чуьхверар, къени чуьхверар, вини чка хуьруьз хъфей вахтунда аквада чаз анал. Ибур вири дарманар, витаминар тушни кьван? Ибур кавуна чай хвейи вахтунда итимдин аппетит ачух жеда. ТӀебиатдин гуьрчегвиликай лезет къачуз, вилериз аквазвай шикилрал гьейранвал ийиз-ийиз, чун хуьр алай симел хкаж жезва. Гьеле яргъамаз кьакьан раган лап гьа къерехдал алай Перен Хазран бубадин пӀир хкатна аквазва. Лагьана кӀанда, чпин хайи ерияр, бубайрин сурар, михьи пак чкаяр хтаргъвийриз гьамиша багьа я. Мумкинвал хьанмазди абуру чпин хуьрел кьил чӀугвада. Са кьвед-пуд йис идалай вилик Хуьруьн жемят лап вижевайдаказ гьазур хьана, райондай корреспондентар, телевиденидин работникарни галаз хайи хуьрел кьил чӀугваз, гьакӀни Пере Хазран бубадин пӀирел мавлид гуз хтанай. А чӀавуз тухвай и мярекат лап рикӀелай тефидай чӀехи вакъиа хьанай. Ингье гилани хуьруьн сергьятриз гьахьнамазди и пуд ватанпересни сифте нубатда пӀирел фена. И чун акъвазнавай чка, им Пере Хазран бубадин пӀир я. Им гьахьтин чӀехи пӀирерикай са пӀир язва. И пӀирекай чи хуьруьз гьамишанди хъсанвилин патахъай санбар хайир хьанвайди я. И пӀире чи хуьр харарикай, тӀурфанрикай, гьахьтинбурукай хуьзвайди я, хвейиди я. Идахъ галаз сад хьиз и хуьре вад-ругуд пӀир мад ава. Им чӀехи пӀирерикай язва, тӀвар вичин Хазран я. Лугьузвайди Пере Хазран буба лагьана, пӀир Хазран лагьай кас я. И Пере Хазран бубадикай санбар инсанриз ам хьанвайди я, хайир хьанвайди я. И пӀирин къене авазва гьахьтин къван, дишегьлийриз, велед тежезвай дишегьлияр гьахьтин къванцин кӀаникай хкечӀай вахтунда, гьахьтин дишегьлийрин мурадар кьилиз акъатзава, гьахьтин къван ава и пӀире. Инал са къван алай тир, гила ам аламач, амма ина агъуз элкъуьрна дугурна, адаз лугьуз, и вуч ухшар тир элкъвей, адаз фарфалай кти къван тир, гьам Кьурагь Гьисар хьайивайди, агъа анал Некьуь лугьудай яд авай чка авай тир, гьа гьаниз вегьена хьизди, гьа къван вегьей вахтунда и марфадин адакай хайир жезвай тир. Ихьтин абур акунвайди Пере Хазран бубадай. И чархалай агъуз са шумуд кас жив авай вахтунда аларар галаз аватай инсанарни хьана, мал-къара аватайбурни хьана, са гьайвандиз я инсандиз зарар хьайи туш, са касни аватна якъинни авур туш, чан аламаз экъечӀна гьанавни хтайди. Ихьтин дуьшуьшар чи вилералдини, чи вахтундани хьана, или виликди вахтарани хьана лугьуз чӀехибуру ихтилатардай тир. И пӀирехъ гьахьтин ам авай кас я, вичихъ Аллагьдин патай. Инал Исмаил лагьай пӀиран патахъай гафариз заз са тӀимил кьван артух гафар чизва, артух ванер хьанва, артух хьанва. ПӀир заз ван атайвал, чаз бадеяр авай тир, бадейриз бадеяр авай тир. Гьабурулай чӀехибур, вахт точно чидач, чи вахтара хьанвайди ятӀа, авай тир гьахьтин кас, гьам йифиз ксанвай чкадал, экуьн кьилелай атана малаикри, гьабуру лугьузвай гафаралди, малаикри кьуна цава, Эвелер дагъдиз тухвана, дагъдай хкизвайдалдай инал. Акуд хьиз, акур халкьари лугьунвайди хьиз, гьадал хкай вахтунда кӀвачел алайбурал, парталрал жанг жедалда. Гьакьван михьи кас хьанва ам. Кьве гаф за хълагьиз кӀанзава хуьруьн патахъай. Гила чна фикир це, и хуьре гьа вахтунда, хуьре инамай вахтунда 100 кӀвалик агакьна кӀвалер ава. Ина советар ахъайнавай тир. Советар сифте хьайи чка я чи хуьр. Вучиз лагьайтӀа, кьибле патахъ агъана авазва Кьянар лугьудай хуьр, 2 километр ина гьанал физвайди. Рагъ, амма экӀидай пата авазва ХпитӀар хуьр, гьаниз 3 километр ава. Кефер пата авазва Чуьхвер хуьр лугьудайди. Гьаниз гьакьван кьве хуьр, амма 2 километр ава. Авазва рагъ экъечӀдай пата Ивигар лугьудай хуьр. Заз вуч лугьуз кӀанзава, и хуьр гьи патарихъ ятӀани юкьва. ГьакӀни ина сифте ахъая гьахьтин культурный центраяр, советар, идараяр вири инал гьакӀни ахъайнавай тир, виридаз къвез хъфиз мукьвал хьун паталди. Та инсанри атана хьизди гьарда вичивай жедай садакьа Аллагьди кьабулрай, гьар са яман баладикай рикӀел чир, завалдикай вуна хуьдай ксар хъувуна, я Аллагь, лагьана хьизди акъудзавайди я, са дяна хъийизвайди я. Бисмиллагь. Куьгьне Хтаргърин хуьре михьи чкаяр яз гьисабзавай гьакӀ мад са шумуд чка ава. И чун акъвазнавай чка имни михьи кас я. Има жегьил итим яз 16 йис хьайила рагьметдиз фенвайди я. И касди лугьудалда, чӀехибуру лугьуз вун хьайи ихтилатар я. И касди лугьудалда, зун рагьметдиз фейи вахтунда хуьруьн кефер патахъ кучукзава лагьана, за куь хуьруьз, хуьр хуьда. Харукай, цӀукай лагьана, гьа касди гьахьтин веси авурди я, рагьмет хьурай вичиз, и кас инал кучукнавайди я. Жегьил яз. И тар язва ПӀиран тар. Има чи хуьруьн маяк хьиз я. И тарцихъ сумбар виш йисарилай алатна са шумуд виш йисан яшарни ава. Има са чидлайла девирни гьа ихьтин еке тар я. Има Агъа Кьасумхуьруьн центрдилай, Ленинан майдандилай аквазва и тар. СтӀалрин, Агъа СтӀалрин къекъуьндалай, заправкадилай чкадилай аквазва и тар. И тар гьахьтин тарих авай тар я, куьгьне хьанвайди има, къвалав цӀийи тарарни экъечӀнава, хъсан кӀерецарни я. Хуьр алай и синелай кьуд пад лап яргъа чкаярни лап ачухдиз аквазва. ТӀадаз лугьуда Литен кӀунтӀ. Чна гьамишанда и хуьре авай вадиди гьа Литен кӀунтӀаз циф яйла, чна лугьудай тир сразу къвада лагьана, гьакӀ язни тир. Гьа Литен кӀунтӀ, гьам тир векьелрин, инихъ галай чка я векьелрин мулк я гьам. Гьа Литен кӀунтӀаз циф яйла къвада лугьуда, гьам Литен кӀунтӀ лугьуда чна. Има и чи вилик аквазвай дагъ, гьам язва Къалай цинел алай чка лугьуда чна гьам. Идаз лугьузва Къалай цин. Гьана авай кукӀва гьадан вижевай векьин чил авайди я, дуьзен чка, гила ана там акъваз хьанва, Мегьамед тӀул лугьуз. И кукӀвалан гьада? Гьана гьахьтин чӀур авайди я, Мегьамед тӀул лугьуз. Ибур лугьуда чуплан кер гьаниз. Гьабур вири колхоздин девирда хуьре авайла векьин чкаяр тир, мал-къарадиз колхоздин векь гьазурзавай уьруьшар тир. Гьихьтин гила михьиз а чкайрикай тамар хьанва. АтӀа синелай гьанал чунни, Чуьхверхарни, Мехкари хуьруьн границада гьанал 5 гектардин шаботдин багъ ала. Мехкари территорияда. АтӀа экъечӀнавай къавахар алай чка ку. Гьанал и пуд хуьруьн границадин гьана стикда, гьанал алазва 5 гектар шаботдин багъ. АтӀа Цналрин хуьр я, Хив райондик акатзавай хуьр я. Ибур атӀана аквазвайбур вини Къартасрин хуьр я. Къартасар я аквазвайди. Нина аквазвай дуьзен чка кьиле къвалай чка я. Им Татархан я, гьа вини дуьз жига гьана аниз кьиле къвалай жига лугьудайди я. Исятда аквазвайбур Ялцугъарни? Ялцугъар я. Исятда Кьянар, Ругунар, пуд хуьр аквазва. Исятда чаз аквазвайди им Чуьхвер хуьр я. Яшамиш жезвай кас авач. Им язва чи къунши хуьр тир, са хуьр хьиз галаз, идаз 1 километрни зур, 2 километр рехъ авайди. И чи тӀвар авунвай депутат Абдулла Исмаилович, и хуьруьнви я, Чуьхверхуьрелай я, кӀелни Ухтаргъа юкьван школа куьтягьайди я. Эхь, гъвечӀибур ятӀани, чи хуьрерай илимда, зегьметда, спортда машгьур хьайи гзаф инсанар акъатна. Хтаргърин хуьруьни чаз хуьре, районда, адалай къецени намуслу зегьмет чӀугуналди гьуьрмет къазанмишай инсанар гана. Нурдинова Муслимат, Ленинан ордендин сагьиб. Абдурагьманов Абдурагьман, биологиядин илимрин доктор. Назаралиев Мирзекерим, МВД-дин полковник. Агьмедов ТӀайиб, Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи, хейлин орденрин, медалрин сагьиб. Сефербеков Мавлудин, отставкада авай полковник, са кьадар наградайрин сагьиб. Рамазанов ТӀагьир, отставкада авай полициядин полковник. Хсейханов Вагиф, отставкада авай майор, Афганистандин дяведин иштиракчи, разведчик. Рамазанов Рагьман, Дербент шегьердин ГОВД-дин начальник. Сакаржаев Халид, отставкада авай полициядин подполковник. Ягъибеков Ягъибег, жуьреба-жуьре жавабдар къуллугъар кьилиз акъудай Сулейман-Стальский райондин гьуьрметлу агьали. Асаханов Шагьбаз, Дмитров кабель карханадин директор, меценат ва хейлин масабур. Хтаргъияр тир Ямудин ва Рагьимат Рамазановрин рухваяр Исламни Муса еке дережайрив агакьнавай машгьур спортсменар я. Ингье эхирни чна хуьре чи сиягьат башламишзава. Хуьре сагъди квез аквазва къванцин кубикрикай эцигнавай и кӀвалер я. Амни Чпиз хайи хуьруьз хкведай ниятар авай стхаяр тир Закиржаеври эцигнавай кӀвалер я. Хуьр вич алай чка гьакӀан баябан чуьлдиз элкъвенва. Амма чи суьгьбетчийрин рикӀел гьар са кӀвал, дарамат, идара алай чкаяр лап хъсандиз алама. Инал чун къвазвай чкадал кьве рат алай тир инал, инал алай тир, муьхц алай тир. Инал халкьди менфят къачузвай динг алай тир и арадал. Ахпа вирида къвез инал нуькӀ гатадай дингиник, чуьхверар ам ийидай гатадай тир, ингье инал алай тир, вижеваз кьурналаз хъсан гьахьтин культурный. И чаплу пата инлай тӀуз, ибур колхоз складар тир. А и складрин вилик и арадал площадка алай тир, инал магазин алай, ветеринарный аптека алай тир, духтурхана алай тир, медпункт, а пата колхоз контейнерар алай тир. Ахпа инихъди контейнер алай, анихъди ам авай тир. Отдельный трактор, машин акъвазардай кӀвал галай тир. И чун акъвазнавай чкадал виликдай хуьр авай вахтунда вир алай тир. Иниз ядни гъанвай тир са километрдай агъадалди, им гьамишанди цяй ацӀана жезвай тир. Има, яни цӀай-затӀ акьур вахт хьайитӀа, гьаникай менфят къачун патал жемятди гъиле акъачна авунвай чка тир, ина гьамиша яд хьайиди я, чаз чидай вахтара хуьрер чкӀидал постоянно яд авай тир. Исятда чун акъвазнавай чка хуьруьн тевлеяр алай тир инал, 200-300 мал хуьзвай, хиперин къазмаяр алай тир инал. Гила аквазвайвал квез са затӀни аламач, девирди чукӀурна чкаяр ичӀи хьанва. И пад ина ийиз михьиз еке кӀерец тарар авай тир. Тумакь тар лугьуз инал еке тар алай тир. КӀерецар гьакьван, яма, кьелечӀ къирилай, винелай даже хвех аквазвай кӀерецар алай тир, ширин, гзаф чӀем квай. Ихьтин адан ахъаяй вахтунда чӀем гьана адакай, мясорубкадикай гъен къачуна чӀем кӀвахьдай кӀерецар тир ина квайбур. Ина и чаз аквазвайбур исятда михьи кул-кусар кьуна, тамар кьуна гьакӀ ава. Михьи чкаяр тир, къизилдин, са затӀни авачир, комбайндал къуьл кӀвазвай чкаяр тир михьиз. Рув лат лугьуз, гьанал латар алайди я, та чуьхвейрилай иниз хкведай рехъ авайди я гьанал, гьанал латар алайди я, эцигна аватӀа дегь заманда. Гьабур мумкин исятдани гьанал алама кьван. Малара яд хъваз, инсанри яд гъиз, яд дар хьайи вахтунда, цикай дар хьайи вахтунда гьанани яд гъизвай тир. Гьана анихъ мадни гьанагар лугьуз чка авайди я, гьана кьве булах авайди, къайи мур хьтин, кьуьд-гад гьамиша яд галай булах авайди гьана. Ну, чи территорияра акваз квез сифте хъсанбур ятӀа. За кьве йифиз ксун туна, зегьмет чӀугуна, кхьенва са мани. Гьа мани за квез кӀел ийизва. Хайи хуьр вун зи рикӀелай физавач, ви чуьллери са бегьерни гъиз амач. Къекъвей рекьер, векьин чилер чиз амач, зи рикӀяй вун акъатзавач, хайи хуьр. Виридалай гзаф мулкар галай вахъ, пирахазран михьи пӀирни авай чахъ. Савадлу тир инсанарни хьана вахъ, ахварай заз аквазва вун, хайи хуьр. Залзаладин мусибатдик акатна, ви тухумар сад-садавай къакъатна. Гзафбурун рикӀелай вун алатна, чун ваз мугьман мус хъжеда, хайи хуьр. Гзаф хьана вахъ рухваяр зирек тир, вагьши душман атайла чал герек тир. Хуьруьнвияр сада-садан куьмек тир, бес мус вал чун чан хкведатӀа, хайи хуьр. Къалгъанни рагъ акьалтна ви куьчеяр, къара тикен дуьзмишнавай гуьнеяр, чеб дибдилай чукӀурнавай тевлеяр, вун акурла рикӀ шезва зин, хайи хуьр. Вун акурла залан хьана рикӀиз зин, чӀур хьанва хьи гьяркьуь рекьер, векьер вин. ЧӀуру хъанриз элкъвезва хьи никӀер вин, ни ва мус вал чан хкида, хайи хуьр. Кьибле патахъ яргъи хьанва рагар вин, кьуразава мулкунавай багълар вин. Тарагьчийри куьтягьзава тамар вин, вахъ иеси хъжеда жал, хайи хуьр. И чи виликай аквазвай и территория, ина винелди емиш къелемар авай, тарар авай багъ, ина винелди идаз лугьуда чи хуьруьн Украина. И участокдиз Украина лугьузвай тир, вучиз лагьайтӀа и чил гужлуд хьуниз килигна, има советрин девирда арадал атай магьле язва, ина винелди вири хсуси кӀвалерин салар яз и къелемар авайбур вири. А ина виликай виниз авай чкада ина картуф салар авай тир жемятдиз, гьардаз вад-вад сотых картуф салар тир. Исятдани багъ аквазва квез, авайвал амазва. О, атӀана агъада кӀерец тарар авайвал агъа кӀане гвел алай чкалда булах авай тир, сад вини гвел алай чка, сад кӀаник квай кьвед лагьай гвел алай чка. Гьана чна хуьруьз яд гъизвай тир, исятдани булахра яд авайди я, кӀвалахзава, ну гьаниз физ рехъ хьайила кул-кус хьана физ жезвач. О, атӀана чаз аквазвайди атӀа пата гьам школадин багъ я, гьам аялри, учителри зегьметдал кутур чка я, гьанал чун хъфейла, чаз гьа чкадал гьа чка кӀвада. Гьа икӀ, чун школадин багъдиз гьахьзава. Чун исятда акъвазнавай чка язва Хтарин юкьван школадихъ галай багъдин къерехдал акъвазна хьизди, суьгьбет физва чи исятда и Хтарин чи школадикай. Чи районда, за чиз, язва и школа, пуд лагьай школа, средний образовательный школайрикай сад яз. Интернат галай тир 60-70 касдин патал хуьрелай атай аялри, мумкинвал авачир аялриз, йифни ина ийиз, тӀуьнарни ина гуз, столовыяр абурни галай, дуьз типовой школайрикай са школа тир и дерера. И хуьруьз, и чина, КӀахцугъа, атӀа КуркӀур хуьрелай, Гачал хуьряй, Цуналдалай, гьа пата КӀелегдалай, ЦӀигъа, Хъипихъа ина авачир са хуьрни авачир инсанар, аялар атана хьизди ина кӀелзавай. Гьахьтин яргъал тир хуьрерай къвезвай аялри, рушари вирида ина гьахьтин условия ганвай интернатда, пуд сеферда тӀуьн гуз, ксудай чкадалди таъминарна хьизди, гьахьтин школаяр авай тир чахъ авай дера. Ахпа и багъдикай заз ихтилат ийиз кӀанзава, багъ арадал гъайиди ина агъуз почти кьве гадехъ галаз чил авайди я, цана къелемар, школьникри трудда тарсуна, физкультура тарсуна гъайи вахтарни авазва, физ ведроралди кӀаневай булахдилай, я тахьайтӀа виря гъана хьизди и чӀехи тарар, ибур вири гьа девирдин тарар я ина авайди. Емишдикай ма квез аквазвайвал, ина тум кьил авач, даже гьа Эминхуьруьн жемятда атана кӀватӀайтӀани куьтягь жедай къайдада авач. Аллагьди гьахьтин разу галаз и хуьруьн территория вуч гьакӀа ганва чаз. АтӀуз икӀ яргъи патахъ Г-образный школа авай тир, и школадин и кьилихъ атӀузни интернатдин кӀвалер абур авай тир, одноэтажный кӀвалер авай тир. И патара санани уьквер авачир вахтунда чи хуьруьз дизелдалди экв гузвай тир вахтуналди гьавайдиди. ЧӀехи дизелдин мотор гъана хьизди гьавайдира, и патара санани авачир вахтунда школадиз ва и хуьруьзни экв гузвай тир вахтуналди. Валлагь, дустар, хана физ тарарал алай ичер, хутар, фадлай инсандин гъил хкӀун тавуна етим яз амай багъ акурла, рикӀ пашман гьиссерив ацӀузва. Гьа девирда муаллимрихъ галаз санал аялри кутур и багъдин бегьер, гьайиф хьи, са къушарин, гьакӀ иниз акъатай мал-къарадин ем жезва. Ихьтин пашман гьалар акур Исмаил Агьмедова хайи хуьруьн агъур кьисметдикай кхьенвай шиирдай са бенд кӀелна. Акур чӀавуз ви пашман гьалар, акьалтда зи вилерал накъвар, белки хъсан хъжен ви гьалар, Аллагьдик умуд кваз хутаргъар. Заз лугьуз кӀанзава, чун хтунин къенин и чи тухузвай съёмкаяр, ийизвай кӀвалахар чна только ийизвайди са чун паталди ваъ, акьалтзавай несилдиз, чи хтулриз, аялриз, чин тийизвай инсанриз, чи и хуьруьнвийриз, и Хтарин хуьруьн агьалийриз вирида чир хьурай ва памятда амукьзавай чкаяр я. Вучиз лагьайтӀа ина чи са шумуд бубайрал фидалди и чилер аквайди я. Хайи чилиз гьуьрмет ийидай инсандиз вичин хайи диде-бубадин къадрини чир жезвач лугьузвайди я чи лезгийри. Хуьруьхъ галаз хьайи гуьруьшди заз еке таъсирна. Хъфидай рекьени зи фикирар харапӀайриз элкъвенвай чи лезги хуьрерикай тир. Яд авай кӀамариз яд хкведа, лугьуда чи бубайри. Низ чида, белки хквен гьахьтин вахтарни чи куьгьне хуьрерал чан хкведай. Умуд хъсан затӀ я лугьуда.